Дала ший беркате моттиг йойла акхарна, шаккха дехке варгвоацаш. Ираз долаш, гӀоза, могаш-маьрша бахалда уж. Дала шоаш вӀашагӀкхийтта, шоаш дунен чу къасталчалаш йоаккха, барт болаш, дог-безам вӀашагӀъебеш, шоайла чам-безам болаш, ираз долаш, беркате даха хилда укх цӀен-даь, укх цӀен-наьна, хӀанз вӀашагӀкхийттачар. Дала цунга хьежжа, укх кӀалхарча фусам-даьй а, акхар а, Дала АллахӀа ший къахетамца, шоаш мел йоккха барт болаш, могаш болаш, маьрша болаш, тахан санна дунен чу шоай мел йоккхача хана дог дийлаш йоаккхийла акхар, Расул-Мусса. ДегӀал фусам йойла укхох, беркате фусам хийла укхох. Дуккхача къонгий, мехкарий нана хийла из хьайоагӀар а. Дала цун оагӀорахьа, укх оагӀорахьа а цхьаккха халахетар хинна, дег вас ма хийла акхарна. Ший бӀарга тӀара хи тӀадам ма божалба акхарна. АллахӀ Дала ший яхача тайпара дог дийлаш, могаш-маьрша ха йоаккхийла царна. Дала ший лоам тӀара доагӀа шийна шовда мо цӀена вахар хилда акхар. Кхийтта боагӀа дошо малх мо сийрда вахар хилда акхар. АллахӀа Дала даькъала болабераш, къахетам болаш, Дала ший могаш-маьрша болаш, вай массадаргаш каст-каста иштта вӀашагӀдетталаш, хоза дахар, хоза лелар хилда вай. Ер хоза хӀама хинна дий ер. Бакъда аьлча, иштта Даьла раьза волаш хьахулаш хӀама дий, тӀом раьза волаш. АллахӀа цӀи йолаш Дала ший шаккха Дала дика а варгвоацаш, тӀехьа беркате а хургйолаш, беркате йиш йолаш долда. Цхьаккха дий хьона, иштта эгӀа безам ма хилба. ТӀехьа Даьла безам, кхы а Даьла безам совбоаккхаш, иштта беркате вахар хилда.